Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Julai 2018, añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya Mukor TV r hóbor hoiyum. Rohingya Mukor TV r hóborottí MOU saicók goijjé dé ibá tofsir gorí dito hoiyé TIP. Raitar hóbor ola loi nainsáfe ódde yián duniyar komiti ókkole beggúne lekáleki gorér. Nesetai Raju Tatia Preloni laken cacók zibár háttua átiyar duijja fati loiyóre Bormar hókumote miliyóre duniyar frecárore ósibolla buliyóre frecók híbare abbar sistem banadde yíanore dase gom goríyore buzonor zorurot asé. Kengori banar. Foila cúrur mazé MOU cacók zibá ze ki Rohingya górot zaibo gollai, cacók zibá goijjé, hé cacók híba mazé TIP hoódde komiti ar Rohingya, Daily Star mazé eçe aró bout zaga ba zaga lekáleki gorér, kiyólla hoilé, ziín niki ehón Rohingya zaibo gollai, loi zaibo gollai, tuáñra uggúa mazé mazé uggúa cacók goillá de ibár mazé gom gorí zorurot asé. Rohingyatte hórtal gorónor kemor mazé keén cacók goijjé de yián. Tó ehón ibá duniyar muúntu nelai dibolla buliyóre TIP hoódde komitiye aró Daily Star komitiye, Todong Tanaye aró oinno oinno bout bout hóbor gua ókkole de asé, duniyar muúntu Rohingya zai faribó né, zaibo goi né, nozaibó, Rohingyaye magedde ín fanne, naki Rohingyare zobordosti diya ódde en hoiyóre bicí dhoóñr dhoóñr komiti ókkole tóngso goijjé. Mani, yiánore tofsiror sáñte cúndor gorí fúna keén cacók goijjé de yián. Keén cacók goijjé de yián tofsiror sáñte cúndor gorí fúna en hoiyóre de asé, yián fúnaibolla buliyóre hoiyé de aijjó, mogor no fúna buliyóre buzír. Kiyólla en hoilé Rohingya foila cúrut Rohingyar torof óilde ki ar nationality identify ziyán asé yián on, ar dusára óilde hár hár zeduggún oinno zati ókkole dhéndhuwa kuári far. Oinno zati ókkole zendilla sistem far, añárálla sira no. Oinno zati ókkole zeduggún far, añáráttu héduggún beggún faizon. Hítara sira gorí dormo gorí farer, añára fon gorí faron. Hítarar namor mazé ítara hár ham gorí farer, añára gorí faron. Hítara ziyót mone hoó yót zai farer, añára zai faron. Hítara ze ham mone hoó hé ham gorí farer, añára gorí faron. Te endilla foila cúrut mazé identify gorón añáráre national Rohingya. Dusára oinno koume zendilla kuári fa, endilla kuári añáráre don diyan. Ar tesára óilde ki añáráre safe zone or bicí zorurot, UN or security r bicí zorurot, añáráre security zan hoóde yián bicí kimoti. Ebbar zailé duniyar mazé abbar aái no fare de tolla zan yiánor kimot bazai rakón. Endilla añárar báiyainde bicí bicí Borma hotát mazé baáttu aiyé de, zero point no man's land zaga asé de, yíanor mazé baáttu zi manúic ókkol hí Bormar hókumote ane, hítarare Borma hotát mazé juab di faron nan munaseb. Ingilic hotát mazé juab di faron nan munaseb. Ekzonor no, duizon, tinzon, dui tin zagat boiyóre. Riportar beggín ekzonor ikká sai tákon no. Aró ekzon ikká aññí toré kissú hoi. Ikká aññí toré kissú hoi. Aññí hoi fari, ai. Híro ekzonor duara no, ekzonor ek ek hotá ze tháral maijja gorí lekí loi zaiyóre añáráttu e hálot. Ar decór bútore asé de hínore age dibi. Decór bútore asé de hínore age lain gorí baade añár hotá hobi. Yián óilde osol hotá. Raitar hóbor ola duizon ziín asé, e duní zonore moddimalla buliyóre hóbor mazé leikké de, moddimalla buliyóre tarare lombor zettót diyé HRW, ziíne niki duniyair mazé bisar foóñsa, bisar gorí de, niyai oinnai báfiyóre uzu gorí raké, ziíne de asé duniyai Allar kudurut, Allar zagat mazé Allaye kudurot yíanoré keén keén goríyoré rakíbo yían Allaye raikké. Yar baade hodún duniyair mazé kafer ókkole, musolman ókkole bekkúne mili zuli hodún komiti baindé duniyairé tír goríbolla. Hé komiti kintu HRW, AI, hoto dóilla Amnesty International mizé hoddé ín bekkúne rekédde, éilla zodi ei dunúzonor honó kosúr sára zodi 14 bosór, 15 bosór ziyól dibolla tui ammú fuangor óren hoilé, moddima goró óren hoilé, yar age hoilde Aung San Suu Kyi ye hotá ekkán hoilde ki en hoilé, Aung San Suu Kyi ye hoddé, yar age hoddé ítarare ín loi dóijje dé no, oinno mamala loi dóijje dé en hoi, Aung San Suu Kyir mukór boyan. Ehón tarare yían loiyóre moddima bañdíbolla buliyóre order diyé dé, étalla hé hísabor uore ze decór raza meicá proza ki gom óibo. Tóile hé hísabor uore yían bicí sokto lekáleki gorér. Bormar mazé dimokiresi hoddé cis yían no aiyé, no aibó yó. Lekin honó Bormar hókumotor hañsé forók no foré. Kiyá thaime thaime, thaime thaime zar zar juab tete dedde dekór, agottú lota háwa di rakédde, ICC kuthot mazé tulí no faribó en hoiyóre de asé miskin kél hísafe juab diyé tulíbolla, sistem hom. Tará yó karwai gorér mogor sistem hom, torika hom, torika hom mani tuáñrare be saf juab di félaiye de. Akér foijjonto asma foribó de nizor rot edde bol, demak de, de asé takot hoddé cis ín zetokkón estemal añára no gorí, mumikká zaiyóre añárare honó CCIAA, IPP, CCTT zeto dóilla asé, ín bekkúne kessú gorí no faribó. Añárar rot, bol, demak, cókti zedún asé, dui koume hoijja bazailé, híinoré súrai diyé de. Duniyair mazé kiyal goijjó, hóde dui koume hoijja bazaiyé, duwá maincé hoijja bazaiyé, hóde súrai diyé de. Óine? Tó duwá maincé hoijja bazaiyé súrai dile óibo né? Duwá maincé hoijja no bazaiya, uggúa maincé uggúa maincóre ebba fiçat táikke de. Te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé. Te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé. Akérottú dite dite moré hóde ebba Bangladec far goráiye. Keénde te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé, te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé, akérottú moré dite dite hoçé hóde ebba Bangladec far goráiye. Bangladec far goráiye de, hétti zaiyóre aññí dhak mari, toré aññí ailé daháiyum. Hé? Aññí ailé toré daháiyum, en hoi dhak mari de. Lekin dhak marar duara ham no óibo, ek ekzonor. Toré aññí ailé saiyum, ekzone daháiyum en hoór, ekzone saiyum en hoór. Duizonor dui tin dóilla dhakor mazé, ek ekzonor ek ek dhakor mazé Ruáingar honó mumikká zindigi fit óibolla yián dahá no zar, rot bol bekkín loiyóre Allar dorbaror mazé házir ó. Yar baade zaiyóre Min Aung Hlaing e lanakai appoi átiyar doijja komiti sairgúa, háñttuar loiyóre dol óibo buli hoiyóre de asé, yar age hoi raikkíl de asé. E hoi raikkíl de yíanor mazé Rengunor mazé ziyán NRPC ofis asé, NRPC mitinor ofisor mazé de hoiyé de hotá ziyán niki ekkán Min Aung Hlaing e háñttua Thairongsa lanakai appoi en hoór. Kecce mece TNLA, MNLA hoóde hínikka eriya, tóile háñttua komiti ola bonduk dóijje de manúic híinoré tolob diyóre, híinoré dhaki, añára tuáñrálla boiccúm, aiyó tuáñra eto tarikká en hoi, aziya Julai macór 10 tarikká Cainattú direct plane loi Gonsong in. Kende siyasotor mazé honnó honnó de uzu ói zaigói fare, yián kiyal gora foredde. Donald Trump loiyóre Koriyar raza loi, Amerikar raza loiyóre Singapur zaiyóre boiçók goijjé goi. Hóde en no hoi, en no hoi, en no hoi, en no hoi, e? Te siyasotor mazé yián kiyal gorí só, iín ebbe din di bosór ducmona ducmoni halot só. Hé zagar uore Cainattú direct plane loiyóre, Cainattú direct plane loiyóre Rengunot rajdánot zaiyóre foijjé goi. Toi 11 tarík óite 16 tarík fán lagatar mitin uwat táibo. Hítararé tolob goijjé dé hone, Bormar mazé zibá bec háramkur, beci zibá zulumkur, beci zibá beiman, beci zibáttu hono Buddhist buli Buddhist hono dormo, e dormo uddá thík nai dé, héndilla uggwá maincé dé asé, Ciciyanoré, e manúic inoré dé asé tolob goijjé, tuáñra aiyó, añí tuáñra loi dé asé hotá hoiyum. En hoi, Tati Aicing buli hoór, Nesetai Razu Penluk Sasuk, mani ki ibáre no aiccé dé ítara, age, agor boiçókot accíl dé ítarattú yó kissú manúic aiccé, yar noiya manúic háñttua híin ó dé asé, hát komitir háñt zon Rengunottú, Cainattú direct plane loiyóre Rengunot zaiyóre foóñiccé. Toi 11 tarík óite 16 tarík fán lagatar mitin uwat táibo. Kiyólla hítararé moótac óiyoré kiyólla ana foijjé en hoilé, añára hórkot gorónor duara fottí koumor faida ór Bormar mazé. Lekin añára ódode hórkot gorí baade añáráttu faida ki hom. Añára hórkot gorónor duara fottí koumor faida ó. Hár zagat. So, Ruáingga ye ól fatáre ICC court foijjonto ítarallá bisar tulí lamai Amerika, Washington óite cúru gorí Canada óite, Australia, Afrika, Amerika óite duniya agagura Ruáingga ye de asé, Ruáinggar hóbor fosar goijjé de eçé tarár ham óigiyoi. Ya tará Ruáingga ye, Ruáinggar hálotore toboddolot nuaníbolla bóliyoré taráre óite bukot uzai lodde. Hétolla tarár sual ókkol mani félar, tará ziín corut ókkol der híin maner, ite hodún dedde híin uitará maner, manamani goríyoré, mani ki hoódde, añára zudi endilla báiye báiye zudi monot bonot no táki, báiye báiye zudi añára bonot no táki, hoódde añára, añáráttu de asé hókumot zaibogói, átottú dec zaibogói, R2P hoódde híin golibá gái, uitará golibá gái, itará golibá gái, añára de asé aró dukkót fori zaiyum bái, en hoiyóre moolot tole loibolla bóliyoré, aziya siyasotor mazé eto bosóijja ducmona ducmoni manúic híine direct NI-ttú pelin loiyóre ekkuare Rengun zaiyóre foijjó goi en hoilé, tóile siyasot hóde íba ki de, híba bafor dina ducmon no. Bana ofisor mazé ducmon de bad baki híin dom. Abe hone añárar gín aiyó. Hoóñtte haré hone ebbar WhatsApp-ot gail dil, iín udda guccár sáñte táai zagói. Yíantu ziyót hoiyé yíot, ziyántu hoiyé yíantu urai no di añára. Híanoré añára ki buli buijjí? Siyasotor mamala cis híinoré, demaki mamala cis híinoré, decór bafor mamala cis híinoré, nizor bafor dinna ducmonot aiyóre, de asé entezar, bafor dinnar nani maramari táiyore de asé, bafut beggíne maramari goríyore taré mari félar, norom mikká faile mottor. Kiyólla? Ó mosala uán añára maf gorí no di de. Aziya Bormar hókumote so, etto házar motta de asé, zeto doilla tairen zal ana ka appe buli hor, zeto doilla kiyeng kereng kecheng she, TNLA, polong molong ziín asé, uakun tuakun ziín asé, iínoré mariyóre dúil udda no raké de wokto beci asé. Koum udda homa félaiye Bormar hókumote iínoré maitte maitte. Aijja hé zagat mazé hítararé boiçók goríyóre dhaki aníyóre dud ke dud, pani ke pani banar en hoilé é zagat mazé aziya añára zudi hoóñtte ezzone manúic uggúa hoóñtte hoçé gaile hoót dil hítare siramika Bangladecór loi faile mottor bossá boríyóre, kis boríyóre, 50 fañssán kes banair. Iínor gom gorí buzíyóre, aró, añárar ham tarár átot foóñiccé, tarár ham añárar átot foóñiccé. Maf gorí don, añárar ham buzábuzi goríyóre de asé, ezzon loi ezzon ador muhábbot goríyóre, policy banon, banon óiye de Islamor dormo ola ziín asé, iínor ham kiyá Kuranor mazé Allah taala beggún zanai diyé, kafere Kuran no zane. Hé zagar uore aziya bekkún foriyar gín more eçe goillai. Lebas óite cúru gorí. Bekkún more eçe goillai, morgín beggún foriyar eçe giyé. Hétolla buliyóre, Allaye hoódde, tuáñra nizoré nize no bodolo, añí bodoli no diyum, Kuranore translate goró báiyan, gura gura gura. Añí fottí hóborot koiyum, fottí hotát koiyum, ek ayat Kuran Córif cíko. E zindigir hayator mazé Allah taala tuáñre yíanolla buliyóre jonnot dibo, Allaye tuáñre yíanor mazé de asé kamiyab goráibo, Allaye tuáñre yían loiyóre moot ottót kolmar sáñte moot goríbo. Añí hár hotát mazé hotá yían hoiyum onorare, Kuran translate goró, Kuran zano, Kuran cíko, Kuran foró, Kuranore ador goró, Kuranor loi muhábbot rakó, Kuranor hoódde hémoni solo. Dud ke dud, pani ke pani. Ze Allaye banaiyé, hé Allaye faní gorí fare, dud gorí fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom laile share goríba, like diba. Gom no laile iín no goríba. Ze durot asé, durot faida.